Ityuba makahlale phe kwantoni kwelitye. Amen. Obviously nxa uhleli phe kwesofa nxa uhleli phe kwelitye ukoni kwehluka. Haleluya. Amen. So umoya wathi bahlale phe kwelitye baqonda bakazukwazi ukonwaba. Haleluya. Amen. So masiyeke uhlale esofeni namhlanje. Haleluya. Amen. Masiyeke uhlale ekhafazo sicimba kumnandi sicimba kulungile yonke into. Haleluya. Amen. Bahlale phe kwamatye ilitye esilaziyo ngubani nguYesu Kristu. Haleluya. Amen. Lelithi mahlale phe kwabani phe kuYesu Kristu noba kunjani. Haleluya. Amen. Ngoba uDavid wathatha ilitye wabeka uGoliath wamehlula. Haleluya. Amen. And then noMoses ngoku nawe uhlasa phe kwantoni phezu kwelitye. And naye uYakob waqabela ngantoni ngelitye. Haleluya. Amen. And iBhayibhile abakhi balicekisa ilitye kanleyo linhloko yantoni yembomo. That means ilitye mahlale phezu kwalo. Haleluya. Amen. Ilitye leli nguYesu Kristu. Haleluya. Amen. Ingabe awubehleli uMoses phezu kwelitye wangena umzalwane ngapha. Amen. Wangena umzalwane ngapha. Haleluya. Amen. Baphakamisa izandla zakhe. Ukwenyuka kwezandla zikaMoses lawini kaMoses kwade batshonelana. Amen. Haleluya. Amen. So usuke namhlanje ziphakamisa izandla kude utshonelanga. Haleluya. Amen. Usuke namhlanje ziphakamise ngenhliziyo izandla zakho, ziphakamise physical izandla zakho, ziphakamise ngengqondo izandla zakho, ziphakamise ngento ephuma ngomlomo izandla zakho. Haleluya. Amen. Ube njengabantu badla ucula ngomithi ndiziphakamisa izandla ndamkeli kwamandla. Haleluya. Amen. Ngoba abantu noba baziphakamisanga izandla but ngomlomo bayatsho. Haleluya. Amen. Ngenhliziyo bayakhona batheni baziphakamisile izandla. Hallelujah. Amen. That means noba awuzenyusanga kanje ngami izandla zakho because uphakathi kwabantu, because esitratweni, because emsebenzini, because lento oyenzayo. Hallelujah. But Amen. ngenhliziyo nako uthini? Uphakamisa izandla. Amen. Hallelujah. Amen. Ngokuphakamisa kwakho izandla uzobona ukunqoba, uzobona ukuphumelela, uzobona ukuwina, uzobona insikelelo, uzobona i-blessings, uzobona